Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, nibak malam nyang mulia nyoe, Allah Taala neukumpulkan geutanyoe bak teumpat nyang sangat sederhana nyoe. Semoga pertemuan geutanyoe membawa rahmat bagi pribadi geutanyoe dan masyarakat geutanyoe secara umumnya. Dengan izin Allah, dengan rahmat dan maunah Allah. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Malam nyoe meusapat disinoe, semoga meusapat geutanyoe dalam rahmat Allah. Mungkin di akhirat geutanyoe akan berpisah, baik perpisahannya perpisahan yang bersifatnya biasa ataupun berpisah untuk selama-lamanya. Andai kata geutanyoe meupisah lé Allah, semoga geutanyoe mandum dalam keadaan nyang neujaga lé Allah, nyang neupeuampon lé Allah, nyang neuridha lé Allah, mulai dari saat nyoe hingga dengan yaumil qiyamah. Bak malam nyoe, lôn ateueh nama pribadi serta rombongan mengucapkan banyak terima kasih kepada mandum ureuëng chik-ureuëng chik kamoe, gurée-gurée kamoe, baik daripada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan serta para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di Pulo Aceh nyoe. Dan saya berterima kasih kepada segenap panitia yang sudah sangat berjasa nibak malam nyoe untuk neupeuna acara nyoe. Semoga nyang tanyoe peubuet malam nyoe, pergerakan geutanyoe malam nyoe titik awal untuk lebih mudah kita melangkah pada masa yang akan datang di sisa-sisa usia geutanyoe nyang neubri lé Allah, nyang hana tatujan pajan akan neucok pulang. Pesan lôn nyang pertama kepada mandum adik-adik, para pemuda, para penyelenggara acara santunan yatim piatu dan juga fakir dan miskin, serta panitia Maulidah Rasul nibak kali nyoe di gampông geutanyoe nyoe menjadi satu hal, saboh kegiatan yang dapat menolong geutanyoe mandum untuk lebih mudah melangkah bak taamalkan agama Allah. Taawali dengan tasambot taperingati Maulid Nabi. Maka dari awal nyan tapeujadi droe geutanyoe ureuëng nyang selalu merasakan dengan hati yang bahwa Rasulullah adalah manusia yang paling geutanyoe cintai. Tidak ada sesuatu yang lain selain daripada Allah dan Nabi-Nya. Meunyoe lagée nyan cara taniet, semoga geutanyoe nyoe mampu untuk tapeugét droe kepada arah yang leubeh gét. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai ayah dan bunda. Selamat datang, wahai para pecinta agama. Selamat datang, wahai para pencinta Rasulillah. Selamat datang, wahai para muhibbin tentang apa yang diperintahkan oleh Allah. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe beutôi-beutôi li wasiati Rasulillah. Tok tipe sagai, peubuet tajak keunoe, karena na amanah Nabi di ateueh tanggong jaweueb geutanyoe. Sama teumandum. Lôn ngon ureuëng droeneuh hantom teumandum. Hana nyang leubeh malam nyoe. Bahkan, meunyoe taneuk pareksa siapa yang paling mulia pada malam hari ini, nyang paling mulia ureuëng dalam gampông nyoe, dalam nanggroe nyoe, dalam pulo nyoe, soe? Nyang peurtama, ureuëng gasien nyang na ibadat. Nyang keudua, aneuëk yatim nyang mantong muwét-wét di dalam gampông geutanyoe. Merekalah intan berlian dan permata nyang wajéb geutanyoe jaga. Meunyoe bahagia awaknyoe, akan neupeukaya geutanyoe deungon rahmat Allah, akan neupeukaya geutanyoe deungon maghfirah dan ridha Allah. Tapi meunyoe awaknyoe meudeurita, maka malapetaka tentu akan tidak pernah berhenti-hentinya, akan selalu hadir dalam kehidupan kita. Lôn ngon ureuëng droeneuh mungkin treb ka lôn meujanji-janji dari lheueh puasa, akhirnya gagal dikarenakan na halangan bacut-bacut sapo. Nyang peurtama halangan bak lôn, nyang keudua halangan bak ureuëng droeneuh. Watée nyan neujak gurée geutanyoe, aneuëk ureuëng droeneuh, keuluwarga ureuëng droeneuh, neujak keudeh u Jeunieb, bahkan sering neujak-jak u dayah, meunyoe na watée neulewat, neutamong u dayah. Neutanyong sabe pajan Abiya tajak u Pulo Aceh, tajak, malah ka treb pih hana tajak. Meulalui komunikasi gobnyan, watée nyan na watée lôn peugah lheueh puasa. Dudoe hana jadi karena na hal yang membawai kepada kendala. Ma qadarallah yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Keuheundak Allah nyang ék teujadi dalam dunia nyoe, keumauan geutanyoe nyan payah tapreh keuputosan Allah. Dudoe reuncana lom dalam Muharram lheueh haji, nyan pih hase keuneulheueh buet, nyang keuubé buet malam nyoe lah takdir Allah. Ini yang lebih baik, meunoe nyang leubeh gét, kadang meunyoe jadeh uroe nyan, tanyoe hana tadong putra nyang na bak watée nyan, dan malam nyoe pih taharab bak Allah beubeutôi-beutôi gét. Makna beubeutôi-beutôi gét, lheueh lôn woe lôn dari sinoe bék na fitnah antara ureuëng droeneuh, bék na fitnah antara lôn deungon droeneuh. Kita hadir ke dunia semata-mata mencari ridha Allah, bukan ingin mengambil sesuatu yang hana geuseunangi lé Allah, tetapi tapulang bak Allah. Beumakna tapulang bak Allah lagée tapeugah bunoe, jak geutanyoe keunoe bandum beudeungon ridha Allah. Bunoe beungoh kamoe beurangkat keunoe, na rekan sidroe dua, bahkan nyang jak keunoe pih kon ureuëng jamé-jamé that. Nyang jak bunoe keunoe rombongan lôn, tingkat trok keunoe ribak jih ramé ureuëng nyang droe kurang beureubuih hang buba. Nyoe. Masa panggong geutanyoe gak nyan jak nonton. Ha, rab kuyak woe ngon jalu. Ha, arti jih, nyoe geutanyoe malam nyoe rahmat neubri lé Allah. Ha, rahmat neubri, walaupun dalam keadaan meunoe-meunoe meudeh, tetapi na nyang jroh neujok lé Allah. Paling tidak kehadiran ureuëng nyoe, kehadiran rombongan dapat memberi senyuman bagi geutanyoe, itu juga sedekah. Watée lôn lewat bunoe, terbayang lôn tuan. Artinya lôn ingat-ingat seberapa banyak pesan Allah melalui Rasulullah yang na dalam Al-Quran tentang perlayaran hamba di tengah lautan. Walaupun kamoe sira meujak-jak, tameucakra dalam bot bunoe, óh watée meujak dari ulée lheueh keunoe, khém-khém, yang sebenarnya ada sesuatu yang tersembunyi di dalam hati masing-masing. Tetap na ketakutan, tetap na perasaan Keunyut dalam hati. Peue sabab? Bak teungoh laôt nyan teungku hana soe bantu. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Wahai manusia, ingat lé gata, apabila Kami timpakan kepadamu sesuatu malapetaka, sesuatu kemudaratan fil bahri, dhalla, meunyoe teukeudi Lôn jok cobaan bak teungoh laôt nyan, Lôn peutrok angén, Lôn puta ie, sehingga gata hilang kendali. Siapa yang kalian cari di saat berada di tengah lautan?" Leubeh-leubeh tateupeue jalur nyang geutanyoe jak, walaupun ureuëng droen ka biasa, tetapi watée trok bak teumpat nyan, teutap geutanyoe na rasa was-was dalam jiwa. Meunan apalagi kamoe ureuëng nyang hana biasa jak. Di saat trok bak pertemuan antara dua samudra, perairan yang dapat menggentarkan jiwa, di sinan kamoe kalon bunoe sira meujak lam bot nyan meungieng wie uneuen. Peue nyang deuh, meunyoe bagi geutanyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi mengakui iman, beutôi-beutôi mengakui Allah dan kudrat kekuasaan Allah, tentu saja kita terbayang. Peue nyang terbayang, memang luar biasa bantuan Allah kepada geutanyoe. Apabila Kami timpakan dharru fil bahri, kalau seandainya Kami berikan cobaan kemudaratan bagi kalian di tengah lautan, dhalla, hilanglah harapanmu, kata Allah. Siapa yang engkau panggil, tentu tad'u illa iyyah. Kamu akan memanggil Saya, kata Allah. Mandum tanyoe tahôi Allah watée trok bak teungoh laôt. Apalagi buet geutanyoe han item lé gisa, han item lé jak, meunan-meunan lah gambaran. Nyan khusus pembicaraan tentang laôt. Allah Ta'ala na neupeugét saboh makhluk nyang bernama lautan, yang jalurnya bebas memang, tetapi tentu saja banyak kendala dan rintangan. Air itu tenang, tetapi menghanyutkan dan salah-salah bisa menenggelamkan. Dia itu lembut, tetapi dia itu bisa bertindak sangat tegas dengan perintah Allah. Neupeugah lé Allah, meunyoe pih keujadian peue lam kah, soe kahôi, teuntée saja tanyoe mandum tahôi Allah. Beuhana taseumbahyang dulu. Tanyoe hana taseumbahyang, u laôt jameun tajak, ikan dam dilingkot ka jameun ka. Neupreh sigoe, ibeudôh ié raya, imuet sigoe ngon jalu. Dan tanyoe tapike nyan lucu-lucu. Óh watée angén seubak-seubok bak teungoh laôt mandum tanyoe tahôi Allah. Macam terbayang hilangnya harapan teuh. Tinggai aneuk inoe di darat, tinggai keuluwarga inoe di darat. Lé geutanyoe hana teuteumpat mumat. Pat taneuk mat bak teungoh laôt nyan, meunyoe kon bak ôn punyueng droe teuh. Pelan-pelan geutanyoe juga akan menyerah. Nyang gura neupeugah lé Allah, "Falamma marra," maka manakala Kami hilangkan, Kami lepaskan, Kami bantu. Lôn bantu gata, Lôn kirém malaikat. Bék jadeh lam gata, manakala berlalu kesusahan, kemudaratan yang engkau ragukan. Marru. Beutôi-beutôi geutanyoe tabloe. Apabila Kami lepaskan, falamma kasyafna anhu dhurra, manakala Lôn pinah angén nyang dijak bak teungoh laôt Lôn yue deueng. Nyan riyahun nyang na bak teungoh laôt nyan teuntra Allah. Hanya keukuatan anginlah nyang neubri lé Allah untuk menggerakkan pelayaran geutanyoe. Angén tukang intat geutanyoe keutika itong bot. Beurangkaban lagak meusén bot, beurangkaban hayeue teknologi nyang tanyoe miliki. Tetapi kalau angin tidak bersahabat, laôt hana bersahabat, tetap geutanyoe akan tinggai di darat. Nyoe kiban tabantah atai. Na cit jaweueb siat pat bantahan nyang jeuet tabantah. Siapa yang mengantarkan kamu pada tempat pencarian rezekimu? Dan siapa yang mengembalikan kamu kepada keluargamu? Allah dengan perantaranya. Neukirém peunolong lé Allah Taala. Falamma kasyafna anhu durra marru. Ah, watèe lôn intat gata u laôt, ijanji-janji di laôt macam-macam. Tapeugah lé gata tataubat, han lé batat, han lé tatinggai seumayang, akan taikot pengajian-pengajian, dan gata bersumpah dengan batin gata, kemaksiatan akan gata tinggalkan. Dikarenakan nyang deuh bak mata tanyoe kon udép, nyang ingat geutanyoe tok keu maté. Meunan sama teumandum, ilôn hana lôn peugah keu ureueng droeneuh, droe lôn lagèe nyan. Kita semuanya banyak dosa. Man 'oh watèe ka keujadian lé geutanyoe ka lheueh teuba laôt nyan tiban, lheueh taplueng daripada laôt nyan ka trok keunoe u darat geuintat lé Allah. Marru. Awak kah ka peulikot lam agama lôn. Engkau melupakan janji yang telah engkau ucapkan di tengah lautan. Tak mengapa, neupeugah lé Allah. Hana masalah. Ka peungeut lôn uroe-uroe malam, hana peue-peue. Begitulah manusia-manusia yang ingkar dengan janji Allah. Kenapa demikian? Karena geutanyoe teungku han sép keukuatan yang membawai kepada keyakinan. Kon saboh teungku ayat-ayat model nyan. Na ayat laén lom rab-rab sabat. Cuman sebutan jih meunyoe ayat nyoe khusus dalam laôt. Ingat lé gata, wahai manusia, manakala lôn bri bala fil bahri, bak teungoh laôt. Soe ka hôi geutanyoe lé Allah? Lôn nyang ka hôi, kon ka hôi ma keuh. Kon ka hôi yah keuh, kon ka hôi keuluwarga keuh. Karena siapa pun tak akan pernah ada kekuatan, hana daya dan upaya bak watèe bak teungoh laôt. Walaupun sabe-sabe ingon, hana peunolong, yang bisa menolong hanya Allah. Dalam ayat lain Allah Taala neupeugah, "Wa idza massal insana dzarru da'ana li jambi, au qa'idan au qa'iman falamma kasyafna anhu dzurrah marru ka'an lam tad'u lah." Manakala kamoe bri bala, kamoe bri cobaan, artinya lôn peuhanco harapan gata. Lôn gagalkan reuncana keuselamatan gata. Tanyoe ka lheueh tapeusiap buet deungon beureumacam-macam buet, beureumacam-macam keukuatan. Na nyang buet kayèe, na nyang buet beusoe, tapi até itampo lé riyeuk meusidroe hana tinggai. Mandum ratéb, mandum hôi Allah. Da'ana li jambihi. 'Oh watèe ka keujadian lagèe nyan, ureueng dibalek-balek dimeudoa bak Allah. Tanyoe tahôi Allah, "Ya Allah, neupeutaubat lôn, han lé, ya Allah. Nyoe ka göt akai lôn ka pulan ka pulen." Da'ana li jambihi au qa'idan au qa'iman. Teungoh taduek, teungoh taplueng, teungoh taéh. Hana laén teungku nyang teuleusé dalam até tanyoe. Beugeupeuseulamat geutanyoe lé Allah. Ka geupeuseulamat lom. Falamma kasyafna anhu dzurrah, neupeugah lé Allah. Neuulang ata that. 'Oh watèe lôn tulông gata, lôn peuseulamat gata, lôn peuseulamat keuluwarga gata, baru lôn peuglah gata bak bala gata, lôn peunah gata bak susah gata. Marru, kalian melupakan Aku, neupeugah lé Allah. Tuwoe keulom-keulom. Ka'an lam tad'u lah. Lagèe-lagèe hi hana pernah kamoe lagèe bak lôn. Kenapa engkau, wahai manusia, begitu jahat? Apa yang sedang merasuk dalam hatimu? Siapa yang telah menghancurkan perjuanganmu? Siapa yang telah menghilangkan kepercayaanmu, ingatanmu yang sebenarnya kepada-Ku? Mantong teuma, mi Allah Taala geutanyong lagèe nyan, tetap jawabannya adalah syaitan dan nafsu. Na lom. Geuyue ingat lé Allah Taala lagèe neupeugah bak surat Saba. Neupeugah lé Allah Taala, "Lôn cipta dunia, lôn peutrön rezeki, lôn peuna rezeki, lôn ciptakan, lôn peutrön rezeki dari langét, lôn simpan ladôm dalam laôt, nyang seubahagian lôn simpan di dalam tanoh, nyang seubahagian lagi lôn simpan di ateueh bah-bah kayèe," neupeugah lé Allah. Begitu banyaknya nikmat Aku berikan kepadamu, wahai manusia. Nyoe Allah Taala geupeurunoe. Jadi tanyoe bèk lupa. Maka manakala geutanyoe ingkar, han tatem syukuri nikmat nyang ka neubri lé Allah, Allah Taala tentu saja memberi teguran. Allah Taala neutegur geutanyoe dengan bermacam-macam teguran. Yang paling mengerikan teguran nyang neujok lé Allah. Melalui peue geutegur? Ngon ata nyang na bak geutanyoe. Yang menjadi peringatan bagimu adalah apa yang bersamamu. Geutanyoe lalée ngon aneuk, meunyo kon maté yah maté aneuk, nyan geucuba lé Allah. Adakah geutanyoe akan kembali teringat di atas janji Allah Taala dengan geutanyoe, janji tanyoe dengan Allah? Dan yang paling mengerikan, ayyakhsifahum fil ard. Aku tenggelamkan kalian, padahal kalian belum sampai ajalnya, aku tenggelamkan kalian di dasar bumi. Arti jih geupeulongsor lé Allah. Rhot rumoh dalam jurang, hana mupat janazah, nyan kheueh jurang nyang rhot nyan. Longsor nyang teuhah tanoh nyan, nyan inan geubeuéh tanyoe lé Allah. Ban saboh rumoh hana soe pinah, nyan kuburan, nyan jeurat, meusapat teuntang nyan hana peutolongan. Oh, hana bak geutanyoe, tameudoa bèk. Ban mantong teungku keujadian. Putra ban mantong keujadian, keujadian nyang meungejutkan dunia. Kon Indonesia teukeujot, donya. Peue meletusnya Gunung Semeru dalam minggu ini. Na neukalon nong gampông ipeuleumah bak TV. Tanyoe nyoe tabukét di taduek. Bèk tuwoe teuh. Nyoe tanyoe taduek bak teungoh laôt. Memang hana ulôt teuh. Pakon na teumpat geupeuduek tanyoe lé Allah. Na pernah neubayang droeneuh, "Idroe ku tingan ku." Aléh gara-gara hana biasa kujak ho. Nyoe tingan ku malam nyoe nan teupeue dari bunoe phon ku teungoh lam buet nyoe meunyo patah tameh ho kujak. Akhé yatim droe ku idéh gampông. Nyan kan lucu-lucu. Siapa pernah menyelam ke dasar lautan? Soe na pernah nong di antara geutanyoe nyang ka treb-treb tatinggai nyoe? Nyang nong keudéh u yup. Na neutubé ubé na tameh teumpat geupeuduek pulo nyoe lé Allah. Ureuëng Sabang, Pulo Rundo, Seumulu, nyang toe-toe deungon geutanyoe lah nyang na di Aceh. Teukeudi meunyo na ureuëng brôk akai, inong bak teungoh laôt, ipeuet bacut-bacut, nyoe bukti. Kira bukti nyan. Ipeuet, ijak péh tameh di yue. Man ina ma biya meunan, hana ipéh lé ureuëng, ipok lé eungkôt. Nyang keu raya-raya lam laôt lagée tangieng bak TV, beurigée ni hana itoh tajôi jak garo droe keunan bak tameh. Nyang meunyoe rubah lam teumandum lagi. Hai meunyoe ka meunan ka keuh, nyan kon jawaban. Peusiapan geutanyoe peue? Gadôh gampông. Nyan gampông nyang toe-toe ngon gunong nyang beureutôh baroesa lham, angoh ureuëng, abée keunoe. Nyoe nyang ka neupeugah, modern cobaan geubri cobaan lé Allah. Tameudoa bak Allah Taala, beuseulamat teumandum, beujroh ureuëng-ureuëng nyang ka keunong musibah, nyang sakét beubagaih puléh, nyang meuninggai beugampôn dosa, nyang ka gadôh hareuta beugantoe laén lé Allah. Nyan harapan geutanyoe selaku seulama ureuëng beriman, selaku sesama muslim. Abée gunong keunong badan hai mak meutuwah leumbam teupluek kulét. Abée nyang keunong, nyan abée nyan abée nyang ipeupeue beureutoh gunong. Leumbam atau beukah kulét angoh itam ureuëng. Abée nyang peue masalah abée? Paki keu nuraka deungon uroe kiamat. Nanti nyan deh. Paki nuraka deungon. Adakah geutanyoe seb deungon desya nyang kana nyoe, peue hana reuncana tobat? Bata-bata droe teuh. Macam lah. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Allah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Zahara, neupeuleumah lé Allah. Makna zahara nyan kadang-kadang payah geupeuleumah. Allah menampakkan secara nyata, membuktikan kepada manusia yang bahwa bala, malapetaka, kehancuran itu ada, baik di tengah lautan ataupun di daratan. Kedua-duanya itu ada dalam ancaman Allah bagi insan yang selalu melakukan kemaksiatan. Laôt darat akan geupeutreun bala lé Allah, nyang meukarat tanyoe ureuëng tinggai. Pakon ék sampai meubala i laôt ngon i darat? Bima kasabat aidin nas, karena serakah, karena dosa-dosa yang dilakukan di manusia. Dosa ureuëng jak u laôt, geucok eungkôt lewat banda. Zalém tanyoe nunggu. Hana geubi mita raseuki menghalalkan segala cara. Na ureuëng watée jak u laôt, hana tapeubuet lé geutanyoe, ipeubuet lé gob. Woh watée tiek-tiek pukat hana rôh eungkôt, trok bak tingkat dibom. Pakon? Ngon ireumpok raseuki. Beudôh ureuëng kaya-kaya geujok bot bak ureuëng nyang jak u laôt. Ikheun lé toke, nyan lam bot nyan bék kapike kah hana péng. Nyang peurtama, abéh péng bak tapeugét bot. Nyang keudua, minyeuk bot. Paleng kureueng 80 juta dipeuék, tapeuék dalam bot nyan. Beukareumpok péng di ateueh modal nyang ka tapeuék lam bot. Meunyoe hana eungkôt, bék kawoe, lôn han kutem rugoe. Ikheun lé pawai, "Ai toke, kiban cara tamita meunyoe memang hana?" "Lôn hana mau tahu, nyang pokok jih eungkôt ka puwoe." Paniklah ureuëng keureuja. Gobnyan meunyoe teujadi hana geureumpok eungkôt, akan gadôh peukeurjaan. Ikheun lé toke-toke brôk akai, "Meunyoe hana rôh eungkôt kali nyoe, ka jeuet kapiôh kah. Kuyue jak awai laén, berarti kah hana, peue nan nyan, hana judo tanyoe dua teuh." Lé ureuëng nyang peureulée keu raseuki, kon le nyang peureulée, eungkoh jak u laôt, ék na ngon geubi bu aneuëk. Aneuëk geuh na i dayah, aneuëk geuh mantong dalam peundidikan, utang geuh na bacut sapat. Akhirnya geumupakat sabe-sabe jak u laôt kiban tapeugét. Timbullah niat keujahatan. Terkadang-kadang disediakan keujahatan nyan lé ureuëng nyang kaya-kaya nyoe. Beudôh ureuëng geubom eungkôt. Watée geubom nyan dak usah. Kenapa? Dapat merusaknya tatanan ciptaan Allah. Han geubi peurusak lé Allah. Han jeuet barang-barang gaho. Nyan han geubi boh broh lam laôt, bukan aturan pemerintah geupeugah bak droeneuh. Aturan Allah. Jangan kau hancurkan ciptaan Allah, karena yang membawa sengsara geutanyoe cit. Geutanyoe geujaga kebersihan dalam agama, karena nyan soe nyang tem jaga kebersihan, baik teumpat duek ataupun teumpat tamita raseuki. Nyang yue jaga nyan iman, meunurot iman. Menghalalkan segala cara di laôt, gadôh eungkôt geubi bala. I darat peue keujadian, ureuëng ék u glé. Masa teujadi ureuëng jak u glé, ureuëng koh kayée. Nyan até geumukoh lam glé nyan. Meutiga-tiga koh, sabab hana payah pula. Peuék mata tintu, peuék tintu, peuék minyeuk koh ubé. Jak tanda kayée nyang na lam gunong. Nyoe ata lôn, nyoe ata lôn, nyoe ata lôn. Lé pajan geujak ceue lampôh, hom. Dawa idéh lam glé. Nyan peureulée kayée 10 ton. Geukoh kayée, meureumpok kayée trok 50 ton. Peureulée kayée 2 ton, peureulée kayée 5 ton. Nyang geupeurubah teungku meureumpok kayée 10 ton. Teutiek keudroe inan lam gunong, hana soe cok manfaat. Ineuk cok lé awak laén han geubi geupeugah ata gobnyan koh. Itu merusakkan tatanan alam. Geubi bala tanyoe lé Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, meunyoe lagée nyan cara tamita raseuki, meunyoe lagée nyoe tanyoe hamba tamita raseuki, Allah Taala geubi bala macam-macam, geupeutreun tanyoe, geupeudeuk-deuk droe, óh lheueh nyan nyang paleng sakét, Allah Taala akan geupeutreun bala nyang luar biasa. Peue? Neubri banjir, akan teujadi banjir bandang. Nyan ka lheueh neupeugah lé Nabi. Kon masalah perubahan alam, kon iklim alam nunggu. Kon fenomena alam nyan. Atai peugah lé awaknyan ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran. Meunan cit lé geutanyoe di darat ureuëng meukat. Meuilanya ureuëng mubloe. Hana peureulée tupue gobnyan, nyang penting beuna laba. Akhirnya menghalalkan segala cara. Demi harta dunia, kamu mau menghancurkan agama. Bersiaplah untuk menerima kehancurannya. Tanyoe nyang na di sinoe hana treb lé mungken, nyoe ka tanggai 6. Meunyoe hana salah ulôn tuan, 20 uroe treuk, geutanyoe akan tapeugah doa bersama lagée biasa. Tadoakan keuluwarga tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Setiap Desember, Pada akhir bulan Desember, lé geutanyoe na tameudoa kepada arwah-arwah mak aneuk tanyoe, ayah daripada aneuk tanyoe, dan mak-mak tanyoe sendiri. Bayangkan, kejadian sebagaimana yang ka terjadi boleh terjadi kapan saja. Kalau seandainya udeb geutanyoe tidak mau bela-membela antar sesama insan yang bernyawa, geutanyoe nyoe akan merana tinggai dalam dunia nyoe. Semoga nyoe geutanyoe nyang tinggai bak teungoh pulo nyoe, dengan berkat rahmat Allah, dengan berkat kemuliaan yang neubri lé Allah melalui Rasulullah, akhirnya geutanyoe mantong seulamat teuh. Hai mantong na teurencana peugöt maulid. Nyoe tapeugöt maulid lom thôn ukeue, tarencana-rencana peugöt maulid mantong. Tameukhanduri ala kadar, tapi neubri lé Allah Taala trok sithon, sithon keamanan geutanyoe. Hana cukupkah nikmat nyang geubri lé Allah, padahai uroe malam geutanyoe berbuat maksiat? Maka wahai para pemuda, ureueng chik, ureueng chik ulôn tuan bandum, muslimin dan muslimat, segeralah tambahkan amal kebajikan, kurangi yang namanya kejahatan, bertobatlah daripada semua kesalahan yang ka lheueh geutanyoe lakukan. Ureueng laén han ék diingat desya tanyoe, nyang tuoh desya tanyoe deungon Allah. Hanyalah geutanyoe nyan pih meunyoe na tamita ileumèe nyang neubri lé Allah. Tiga treuk, lôn sangat berterima kasih kepada para pemuda dan masyarakat nyang ka neutem meusapat adik-adik yatim piatu titipan Allah geunaséh Rasulillah bak malam nyoe. Sabe lôn peugah, lôn ka lheueh lôn ceugot-ceugot, ka padum-padum thôn nyang ka u likot. Lôn keuneuk piôh bak jak-jak nyoe. Na reuncana piôh, karena badan leulah dan kesibukan, tanggong jaweueb pih ka na. Rayeuk tanggong jaweueb lôn seucara pribadi lôn, lôn akui rayeuk. Na aneuk miet di dayah nyang ka lôn akui sebagai aneuk ataupun keluarga, nyang mereka itu ada ratusan nyawa nyang na di dayah Rauhul Mudi. Watèe lôn kalon até awaknyan, nyang beutôi bèk lé lôn jak-jak, karena awaknyan na nyang ka rayeuk, payah lôn imbangi pikeran semampu nyang bisa lôn berikan. Teutapi watèe teuingat lôn ka aneuk yatim lam gampông, meunyoe awak nyoe ka jeuet lah na bu inoe dayah. Soe nyang tem bantu, alhamdulillah, na kheueh ala kadar. Ét bu, eungkôt, ala kadar. Hana tabi pih keu masen keu awaknyan, hana tabi makanan nyang kon-kon. Peue nyang ék ipajoh, imita keudroe ipajoh laju, mudah keu urosan geubri lé Allah. Óh watèe lôn kalon aneuk yatim nyang na i dayah, teuingat lôn keu aneuk yatim nyang na di gampông. Karena sering that keujadian dikeue mata lôn, idéh dayah lôn ngieng, watèe phôn-phôn barokon-barokon. Aneuk yatim tabi bu na eungkôt han ipajoh. Nan dong lé udeb aneuk yatim, hai nyan aneuk yatim droeneuh inoe gampông, geutanyoe mangat untuk eungkôt nyan. Jadi meunyoe gigéh ma ataupun gigéh aduen ni, adakala na peurhatian bak keuluwarga, na lah eungkôt. Watèe teungoh-teungoh eungkôt nyan, na soe jok. Tapi meunyoe aneuk yatim nyang gampông-gampông nyang jiôh deungon laôt, nyang jiôh deungon keudè, ilôn lôn kalon bak aneuk miet dayah. Nan dong keujadian, lôn bi bu han ipajoh eungkôt. Sampai lôn kheun, "Hai nyan, peue hana mangat eungkôt nyoe? Ka peugah bu eungkôt ék." Hana itu-itu, nyang bu iam jih. Bu iam jih mata meuléng-léng. Ingieng eungkôt ipajoh han. Lhèe buleuen lôn nonton phôn, pakon han ipajoh eungkôt. Óh watèe dudoe lôn paksa, meunyoe memang awak kah lagèe nyoe ka peugöt droe keuh, berarti nyoe kupuwoe gampông. Awak kah nyoe tinggai sajan lôn. Kutanyong hana ka teupeue, teupeue han ka peugah. Dan teupeue ikheun, ladôm, ikheun, "Abiya, lôn lakèe meu'ah, kon han lôn pajoh eungkôt. Memang ka hék deungon tagun, hék dan liak bloe habéh péng droe. Teutapi di saat lôn keuneuk pajoh eungkôt nyang lagèe nyoe model, mak lôn hantom geubloe eungkôt lagèe nyoe, adék lôn hantom ipajoh, teuingat lôn keu adék di rumoh." Payah tamong bunoe nyan ipeugah. Geutanyoe mungken aneuk yatim tanyoe hana lagèe nyan. Aneuk yatim tanyoe seudeh model laén lom, aneuk yatim daerah laén seudeh model laén lom. Artinya untuk makan saja, beuna lauk, beuna eungkôt ipajoh bu, mereka telah bermimpi. Aneuk-aneuk yatim dalam donya nyoe, aneuk yatim nyang na lam nanggroe, untuk pajoh eungkôt nyang udeb, eungkôt nyang roh dalam pukat, ipeuteungoh u darat lé ureueng nyang mita. Mereka hanya dalam mimpi dipajoh eungkôt. Dudoe lôn kira-kira keudroe lôn nyoe hana beutôi meunyoe nyoe sabe-sabe lôn duek. Trok aneuk yatim laén, laén lom model. Kadang-kadang bajée ka nyoe bajée wabong. Man ubena mudah, ka lôn teubiet ju keudeh. Hana péng sajan, ya mutang. Bak ureueng nyoe jideh jiniet, ibi pilée awak nyoe. Ladôm diputang kan. Nyang lucu nan teupeu, hana lheueh jam. Itu kunyang-kunyang, kunyang. Ureueng sôk bajée barô hana lheueh jam. Lôn tanyong, "Ayah, pakon hana ka lheueh jam?" Malée teuka meucam-cam, kat-kat sôk tiep uroe. Bèk, abi, abi, ka lheueh. Pakon hana hi bajée barô. Lagèe nyan, mungken bak aneuk yatim droe na, na. Tapi meunyoe neujak keudeh u dayah, nyan neukalon macam biasa, macam modern. Lôn cok keusimpulan keudroe, berarti nyoe bah lôn droe. Lôn meudoa bak pribadi droe lôn, lôn meudoa keudroe, lôn meudoa bahwa nyoe beuseuhat. Dan teumasok malam nyoe lôn jak keunoe. Lôn kalon na aneuk yatim nyang paih agam nyang reng-reng. Teukeudi meunyoe awak nyoe han item jak beuet nyoe keucewa lôn. Keu masalah jak beuet barangkaho jeuet. Meunyoe item seutôt lôn, meunyoe awak nyoe nyang agam-agam ilée, meunyoe yah inong gohlom na teumpat, nyang agam. Nyang memang jeuet bak droeneuh mak, bèk na keubah inoe gampông. Nyoe tinggai inoe gampông nyoe lam pulo nyoe. Aneuk-aneuk droe memang. Neubi keu lôn saboh ngat tapuwoe keudeh u darat, bèk neupeusah dua ngon ie riyeuk mandum. Hai meunoe, asai ka rayeuk ka peutrön lam ie, asai ka rayeuk ka peutrön lam ie. Bèk lah lagèe nyan. Meunyoe neubi keu lôn, neulapor bak teungku keuchik, neulapor bak ketua pemuda, neupeugah bak ureueng nyoe, hana siap geubeurangkat teungoh beungoh, berarti lôn preh awak nyoe ilée jiniet. Cuman bèk woe-woe meunyoe ka jak. Jiôh geutanyoe dalam peurjalanan, tiga teungoh tawoe. Paleng kureueng tinggai sajan lôn, meunyoe panyang umu teumandum, panyang umu lôn, panyang umu awak kah, 7 thon paleng kureueng nyan lôn jak intat keunoe gampông. Padum droe neutueng abi, ya? Mandum geutueng. Nyang padum umu neutueng abi, ya? Beurangkadub jeuet asai yatim. Mami teukeudi na aneuk yatim inoe na umu ka 54 pih. Kutueng deh. 54 thon kamoe, 60 thon kamoe, kayaknya yatim biet tu mah kamoe rhah deh. Nah, 60 thon kamoe. Neubi keu lôn, kutueng. Man trok keudeh, hon nyan biak, kuyue rhah-rhah kulah deh dia. Nah, seumayang-seumayang keudroe dan meuninggai tu. Nah, meunyoe teukeudi neujok, kutueng cit. Artinya, nyoe teungku persoalan nyang brat bagi geutanyoe. Meunyoe awak nyoe hana teubimbing, reuloh teungku nanggroe nyoe. Reuloh. Nyoe nanggroe nyoe reuloh. He, leubeh-leubeh lé ureueng droeneuh, lôn pih hana that mengerti dengan sejarah nyang na inoe dari awal mula. Yang saya tahu, nyang lôn teupeue mak, nyang lôn teupeue, Pulo Aceh nyoe na dua boh pulo blah noe blah déh. Pulo Aceh nyoe nyang lôn teupeue adalah tempat uzlah mereka-mereka yang sudah merasa gundah dengan agamanya. Awai, baroe jih, bak masa-masa sigohlom lahé tanyoe, gohlom ramé-ramé trok ureueng keunoe, gohlom na rumoh, gohlom na nyoe, gohlom na jih. Buktinya, inoe bak geutanyoe di Pulo Aceh nyoe, ada orang, ada ulama sepuh. Beliau itu muridnya daripada Abuya Mudawali, sang mursyid bagi para ulama. Artinya, na aneuk murid na Abuya neukirém keunoe u Pulo Aceh. Walaupun dengan dayah sederhana, tetapi kedatangan beliau kemari bukan dikarenakan tidak ada keinginan dan tugas nyang ka lheueh gobnyan embani. Peue? Menzikirkan hamba Allah, untuk mengingat Allah, untuk geubri tazkirah, soe-soe nyang dek, neupeusolok ureueng dan lain sebagainya. Ini adalah ibadah dan ini adalah tujuan ureueng nyan. Sigohlom trok gobnyan awai-awai baroe jih, nyoe Pulo Aceh nyoe dan pulo-pulo laén. Baik pulo nyoe, ada nama pulo nyang ka jak duek ureueng uroe nyoe, nyan pulo nyan teumpat geumeusom ureueng malém-malém. Teumpat geumeusom ureueng ahli ibadah. Watée dalam buleuen Ramadhan ureueng nyan geulingkeue kadang-kadang cit ngon jalo pura-pura. Geukayôh ngon sikrek kayée. Geujak dalam bak teungoh laôt. Ho geujak, geujak keunoe geujak khaluet. Artinya bersunyi-sunyi dengan kemewahan dunia. Abéh uroe raya andreuk, Geuteubiet dari sinoe geubeudôh geuwoe u gampông lom. Meusidroe ureueng hana geupeugah geujak keunoe. Man pat tateupeue na keujadian nyan, Abiya? Hai meuinoe bak droeneuh inoe keu na seujarah. Pajan ka na ureueng inoe? Pat. Bunoe lôn sengaja lôn teubiet siat. Di ureueng droen ka trok keunoe kujak, hana neupeucaya, saat neutelepon. Peue neutelepon lam ukeuen, pat nyan? Oh, watèe hana tabeuet, neupeugah sombong. Nak meulagak that jalan pipah. Ai wan tapeugah mai tanyoe gohlom merdeka. Gohlom na tutoe untuk jak keu sinoe keudéh Banda Aceh. Insya Allah Taala ukeue nyoe tapeugah tutoe. Soe peugah dia? Peugah ilôn. Pak Peng, hana teupeue deungon ukeue lôn keu gubernur. Ha, ni kumpanyong lé. Insya Allah Taala tutoe dari sinoe langsung keudéh. Tutoe tol hana wéng-wéng, hana tekongan-tekongan. Nah, nyan bak ié meulisa-lisa nyan. Di mana tapeugah tu? Itu tapeugah lom. Itu tapeugah lom. Ié ureueng nyan geujak keunoe hana beukal, tapi geujak ibadat. Nyoe teumpat beureukat. Kalau seandainya tidak ada orang yang tinggal untuk beribadah, maka le pulo lam tsunami baroesa gadôh. Nyang pulo nyék-nyék nyang beureutoh dipeu lé ié keureupang-keureupông, tapi nyang na beukas-beukas ibadat. Walaupun na keunong musibah, ata nyan mantong tinggai. Ipat bak ujong bukét jih, ipat ateueh gunong jih, benteng nyang kokoh masih berdiri tegak sebagai bukti sejarah yang bahwa di situ pernah tumpah darah demi memperjuangkan agama Allah. Dudoe teungku nyoe diplôk nyoe, dudoe-dudoe nyoe, ureueng plueng geuilét lé utang. Keu leumpot lam laôt bèk rumoh lé poi. Malèe mantong keu geuhnyan inoe hom na kudeungoe-deungoe. Tapi hana. Geutanyoe nyang tajak keunoe tajak adu nasib. Kita di sini semuanya perantau. Walaupun inoe lahé teuh, tapi mak tanyoe, yah tanyoe keulingkeue laôt jameun geujak keunoe. Peubuet geujak mita kehidupan. Kita ingin mengubah. Kita ingin mencetak sejarah bagi keluarga yang bahwa tanyoe talingkeue laôt. Neujipike beu ulama, neupike beu ayah meutuwah nyang umu droen ka lanjut usia. Kenapa dan kenapa? Apa alasannya kita datang jauh-jauh meninggalkan kampung halaman? Nyoe inoe lé geutanyoe na ureueng Pidie, na ureueng Aceh Utara, na ureueng Meulaboh, na ureueng Aceh Selatan, na ureueng Aceh Timu, na ureueng Takengon, na ureueng Aceh Tamié, dan bahkan ada orang yang di luar Pulau Aceh, di luar daerah Aceh, tajak merantau keunoe. Tujuan droeneuh jak keunoe peubuet. Sempitnya kehidupan di sana. Akhirnya laôt yang membentang luah, yang resiko ubé raya. Meunyoe lagèe keujadian nyang tapeugah bunoe, mungkin kita hadir ke dunia bak watèe nyan uroe nyoe geutanyoe cuman dikenang dalam cerita. Nyan bak talingkeue taék bot, lawét-lawét nyoe barô göt bot, barô göt ngon jalo takayôh. Resiko ubé raya. Kenapa engkau mau mengarungi lautan yang sangat luas, yang bahayanya luar biasa besar? Meunyoe andai kata ditelan ombak, kita akan menjadi penghuni di tengah lautan. Nyang janazah geutanyoe meunyoe irumpok lé ureueng, alhamdulillah. Meunyoe hana pih hana tadeungoe peugah. Tatem lingkeue laôt takeubah keuluwarga nyang jiôh dipat di darat tajak lingkeue keunoe. Apa tujuanmu? Kita ingin mencari sesuap nasi di sini. Jak mita breueh siaré. Mita breueh inoe blah noe jak tagun bu keudeh blah deh. Hai rot noe pulo breueh rot deh pulo. Nah, mita breueh inoe tagun keudeh. Gron ureueng nyoe. Inoe breueh geumita geuék bot han geutagun inoe keudeh blah deh geutagun. Nah, teuka abéh bu deh blah deh jak keunoe mita breueh lom. Nyang ureueng awai. Hai laén pih hana kuruku peugah. Lé nyoe meunan boh lam seujarah ha tatau. Nah. Nyang lôn keuneuk peugah tanyoe nyang ka trok keunoe hana siat adék-adék nyoe. Nyoe awak nyoe yaitu pui nyoe gampông ni, tapi geutanyoe rantau. Geutanyoe inoe tadu nasib. Nyoe lauteun nyoe, tameurupah-rupah raseuki ngon bu. Talét peue taduek geutanyoe, itreun uleue taminah geutanyoe. Nyan keuh meunan-meunan keujadian demi mempertahankan udép inoe dalam dunia nyoe. Yang kalah dalam bertahan sudah banyak yang pulang. Leueng kawong. Ha, kalau geujak keunoe leueng geuceumeujah, dudoe kabeh pangkai, beudah riwang lom udép. Ha, woe lom keudéh u gampông, treuk jak lé lom keunoe. Nyoe teungku lam donya lagèe nyoe keujadian. Lam donya meunoe naseb geutanyoe, beda tanyoe deungon ureueng jameun. Nyoe pulo nyoe teungku teumpat keuibadat, bèk neupeubuet maksiat, abéh nyoe. Papa teuh hana cara lé geutanyoe tapeutheun droe. Walaupun geutanyoe banyak salah, walaupun kita banyak dosa. Taseumbahyang na-na meutat, le that nyang tatinggai seumayang. Nyoe pat lam teungoh laôt. Lam teungoh laôt na bukét. Meunyoe taneuk beuet teungku hana payah tajak u laén. Ngon ileumèe-ileumèe nyang ka tabeuet-beuet ngon majlis taklim, aneuk muda na beuet lom deungoe, ureueng tuha na, ureueng dara na, ureueng inong na, ureueng agam na. Dengan keadaan kita hari ini di sini, kita bisa belajar. Meunyoe pih geubri ileumèe hikmah keu tanyoe lé Allah, hai syedara meutuwah, beureukat udép, hana payah tajak jiôh-jiôh that. Boh neuci bayang syedara meutuwah, tatinggai bak teungoh laôt, masa ié ngon geutanyoe tabeuet? Boh han tabeuet mah biar taboh darat. Meuti droe na warah ngon jak keunoe imè geunteng. Ci neujak ilèe keunan bak sagoe nyan, neuék bot, neuci ngieng keunoe pat darat. Takueh mon lé geutanyoe. Tanoh, tanoh nyang tanyoe taduek ateueh tanoh. Kok bisa airnya tawar? Di tengah lautan na ié tabeuet. Kayang tapeugah nyang tanyoe ié ujeuen. Man ié ujeuen nyan hôi treun. Itreun dari langét keunoe ateueh bumoe. Man trok di tanoh hôi jak. Ka ilôn u yup. Awai ilôn u yup, peue idéh na akuarium hana ijaweueb lôn ié lé. Soe peugah? Ci neubeuet ilèe beuet ngon keuadaan droe teuh. Sang han batang teulé meudum dan tangieng. Artinya begitu banyak nikmat Allah Taala berikan kepada geutanyoe. Bak teungoh laôt udép bak padé buaya. Hai droe bunoe di bumi hana ureueng bumi dulu. Bak teungoh laôt pula padé mai Jepang dah. Geuronok pulo nasi ngon awak dia. Geutanyoe bak teungoh laôt dah pula padé. Nyan bak kayèe nyan ho pula nyan dari pat jeuet. Dumpeue-dumpeue na inoe, nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Allah, "Lôn peutreun rahmat, nikmat, sumber kehidupan kalian. Aku yang ciptakan melalui tetesan air hujan." Dubna le nikmat Allah Taala. Nikmat itu, kalau selama hujan itu masih turun dari langit, maka jangan takuti masalah harta, syedara meutuwah. Bèk neujak teumike, meunyoe teukeudi hana lé ujeuen di langét, nyan barô tapeususah droe teuh. Seulama ujeuen mantong na, nyan rezeki geutanyoe insya Allah Taala geubri lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tak satu pun makhluk yang mereka tidak mendapati jatah rezeki di ateueh rhueng dunia nyoe. Rot ié ujeuen geupeutreun lé Allah. "Wa anzalna 'alaihim rahmah." Aku turunkan, kami turunkan kepada mereka yang tinggal di muka bumi adalah rahmat midrara yang terus-menerus mengalir. Eungkôt lam laôt dari pat jeuet, dari ujeuen, dari ié ujeuen. Hana soe tiep bijéh eungkôt keunan. Abéh-abéh tiep. Eumpeuen dan tabi. Tapeurara tan, tajak u laôt dia puet-puet tok, teuka trok udara keunoe ka kriet. Mantong tabu neukeubah keu laôt. Na aneuk yatim ijak, ya lakèe eungkôt saboh ka tathot, ka tapeugah bèk kacok nyan, jih kacok. Alah, eungkôt meutuwah nyan hana jipeugah haba. Meunyo na abéh maté tu. Tajak u laôt tamè pukat, tacok eungkôt tapeuteungoh keunoe u darat. Pajan na pernah tapeulihara idéh, padub na abéh bangkai idéh. Nyang keuneuk peugah, peugah hana abéh-abéh keu meutuwah nyan. Sabe-sabe na icéh, sabe-sabe. Pané bijéh. Nyan bijéh nyan teungku dari ié ujeuen. Nyang sama lagèe naleueng nyoe di. Ban lheueh tathek naleueng lheueh tasamrot, itoh jih timoh lom. Méuh lam tanoh teungku, Bu, nyan méuh nyan dari ie ujeuen. Tapi kuamanah bak droeneuh bék neujak tapueng ie ujeuen, teuh hanjeuet keuméuh dawa ngon lôn. Kawan tu na ya ilham ngon kawan. Mau na puji teh dah biar peugah. Nanti malam itu dia menuntut bulan lima. Na kubah meudua minggu, dan nyang hana jeuet keuméuh lom, meuneuja ujeuen nyang tanah teudat lom, kon meunan ngon untuk jeuet keuméuh. Méuh nyan meuhai trép jeuet iji. Nyan méuh-méuh nyang na lam gunong, nyan kan dasar kon iji langsong méuh. Pane cit lagée keujadian jeuet batée lam keurueng. Phon ilée ka na tangieng lé geutanyoe tanoh, Bu. Jih nyan tanoh meubuliet-buliet. Dudoe kreueh keudroe bacut-bacut, berarti ka meusapat-sapat ngon ie. Meusapat beunda nyoe, meusapat beunda jih, ata iteubiet-teubiet lam tanoh. Meusapat keudroe mita ngon droe. Dudoe tanoh nyan jeuet keu tanoh kreueh. Teutangieng aneuk batée, tapi até tawét patah. Nyang geukheun lé ureuëng, peue nan batée, batée kapu. Batée kapu. Jeuet ateueh muléh. Nyan gohlom gét kreueh. Pakon? Kareuna gohlom sép beunda nyang na sajan jih. Oh, watée ka kreueh indra, watée ka sép ngon, nyan dia itu akan menjadi benda yang sangat keras. Butho lam tanoh, bibit butho. Dari pat jeuet, dari ujeuen. Dari ujeuen mandum jeuet jih geukeubah lé Allah Taala lam tanoh. Watée ka trok keudeh lam tanoh meubalot-balot, nyang ladôm jeuet keu méuh, nyang ladôm jeuet keu intan, nyang ladôm jeuet keu perak, nyang ladôm jeuet keu uranium, nyang ladôm jeuet keupada butho, nyang ladôm jeuet keu timah, nyang ladôm jeuet keupada tanoh biasa, maka nyan adalah rahmat Allah. Pakon tabantah? "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Berapa kali Allah Taala menyebutkan kalimat itu dalam Al-Quran, bak surat Ar-Rahman. Cuman geutanyoe manusia mantong nyang keras pala, nyang tidak mau mengingat seberapa banyak nikmat Allah Taala. Na teungku ata nyan, na geupeugah dalam kitab. Beuinoe cuntoh tangieng. Soe pula bak kayée, soe pula bak kayée ateueh puncak seumeujid. Pat bak kayée ateueh puncak seumeujid, ya. Na jingieng keu seumeujid nyang ka treb-treb. Nyang hana ureuëng peugléh-peugléh, ataupun meulasah-meulasah nyang hana ureuëng peugléh. Itimoh ôn bayeue bak tamé. Itimoh ôn bayeue di ateueh puncak. Abée bu, ipeupeue lé angén, rhot di ateueh puncak. Abée nyan meuleuka binan, dudoe rhot ie ujeuen. Meusapat ie ujeuen ngon tanoh, maka dia akan berubah. Kalau di situ ada bibit sesuatu, ngon nyan kheueh akan geupeutimoh lé Allah. Meunan nikmat-nikmat nyang laén. Meunyoe taneuk ngieng nikmat Allah, ie susu nyang na bak leumo, ie susu nyang na bak kamé, ie susu dari geutanyoe manusia, nyang tabi keu aneuk sehat walafiat, kreueh tuleueng sehat badan. Dari pat iteubiet ie susu nyan? Ata nyang na lam badan geutanyoe. Dasar jih nyan pat? Dari makanan nyang tanyoe pajoh, dari minuman nyang geutanyoe jieb. Lagée nyan teungku nyoe ilong kon kujak keumara, kon kujak peurunoe bak droe ata hana meuturi lam Quran. Coba baca dalam Al-Quran. Ci kalon dalam Al-Quran, ada tidak Allah Taala menyebutkan ini? Bahkan meunyoe dalam Al-Quran Allah Taala neupeuleumah contoh nyang geuumpamakan seekor binatang yang dinamakan dengan unta. Adakah kalian melihat onta-onta, binatang yang halal dimakan dagingnya? Aku ciptakan dia di dunia sebagai untuk kebutuhan gata, rezeki gata dalam dunia. Yang paling unik yang dari yang lôn peugah, geupeurunoe tanyoe lé Allah. Dalam tuboh unta nyan na ie susu. Óh watée ijieb lé manusia sehat jeuet keu ubat. Dasar ie susu nyan pat? Ie susu nyan iteubiet daripada tuboh unta. Pane ie susu bak jih? Dari naleueng, dari ie nyang ijieb, imamong, ipajoh. Iuet rhot lam pruet, nyang ladôm jeuet keu ék, nyang ladôm jeuet keu ié, nyang ladôm jeuet keupada asoe, nyang ladôm jeuet keu tuleueng, nyang ladôm jeuet keu kulét, nyang ladôm jeuet keu bulée, nyang ladôm treuk akan menjadi sesuatu yang mahal harganya. Teuh, ie susu dan hana pernah habéh. Tacok tanyoe tajieb, tapra, óh watée tapra, pakon susu teubiet, kon ié jiba. Padahai lam badan jih situ. Nyan meunyoe kheun Imam Ghazali, Allah Taala ada menciptakan dua makhluk. Yang satu bisa dinalarkan dengan pikiran bagi orang-orang yang mau mengambil iktibar. Makhluk paleng unik nyang diciptakan lé Allah. Nyang jeuet taseumike lé geutanyoe, tapeugét percobaan, peugét penelitian lah meunyoe bahasa uroe nyoe. Meunyoe bahasa uroe nyoe ikheun peugét penelitian, peutamong lab, cok ié laôt, cok ié mon, peutamong dalam lab, pakon ié laôt masen, pakon ié mon tabeue. Lagée haba bunoe tapeugah. Óh lheueh nyan pakon inoe mamèh, pakon jéh hana mamèh. Ada unsur apa yang terkandung di dalamnya? Nyan meunyoe teukeudi uroe nyoe teungku ureuëng nyang geuseumike-seumike, geuteumé ata nyan, karena kana bahan, ka geupeucarông manusia lé Allah Taala ngon na teknologi. Nyang paleng sakét, "Wa ulaika humul kafirun." Mereka ingkar, neupeugah lé Allah. Kurang aja kah manusia, dubnan ileumèe nyang kubi keu kah, kupeucarông kah, bèk roh kapajoh ateueng-ateueng, kupeutrok pikeran kah ngon karumpok beunda nyang beumanfaat keu tuboh, tapi ka ingkar lôn, kapeugah kah ka karumpok saboh beunda. Dengan hasil penelitianmu, kamu mendapatkan hasil begini, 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 begini. Hana teuingat keu lôn. Padahai lôn ata lôn beuna tanyoe, kucipta, kukeubah, kupeutrok bak pikeran kah, ngon kateupeue lôn nyoe maha kuasa. Teutapi wa ulaika wa katsirun wa aktsarun minan nas la ya'lamun. Artinya yakfurun, mereka itu ingkar terhadap nikmat Allah. Neupeugah lé Imam Ghazali, na beunda, na ciptaan Allah dalam dunia nyoe bisa dinalar dengan pikiran. Artinya geutanyoe bisa tatadabbur dengan alat, dengan kekuatan iman, dengan kekuatan ilmu Islam yang diberi oleh Allah Taala. Yang tidak bisa dicerna, makhluk Allah Taala yang paling unik, gohlom na ureuëng teungku nyang jeuet peugöt, gohlom na. Belum ada yang mampu. Itulah yang namanya manusia, geutanyoe. Gohlom itu mai. Dari pat panyang tuleueng, pakon di panyang. Lé ureuëng nyang lahé bak ma geujaroe paneuk, he ilah ilah, he di panyang-panyang. Artinya ureuëng nyang geupeupaneuk jaroe lé Allah Taala dari kandungan, meunyoe kheun geutanyoe cidra. Nyan beurangkaho tayamé, adak tamé bak pandé parang that, kayue péh beupanyang hai tubien. Model nyan geupeugah lé Allah. Aneuk mata geutanyoe, kok bisa mata nyoe deuh takeumala? Padahai kan sama di iduek bak badan. Aneuk mata bisa tabedakan warna lé geutanyoe. Lidah. Lidah geutanyoe ada tapeugah apa, bergerak lidah geutanyoe itu biet suara bermacam-macam. Yang teratur jih dengan nafah. Allah Taala geupeusapat nafah, geupeuduek lidah. Nafah itu biet lam badan. Watée tagrak badan, watée tagrak babah lé geutanyoe. Tagrak babah, pakon itu biet su watée taseumeuga. Karena watée tagrak-grak babah tapajoh bu, pakon hai su. Kan mikir nonton keunan, hana pakon antina paneuk-paneuk dah. Tapeubuet han tem beuet. Han tateumé. Nyoe nyang geukheun lé ureuëng jameun, manusia beuteut. Mata teubleuet keumalon hana. Han deuh taeu lé geutanyoe nikmat Allah. Meunan di idéh lam pruet teuh. Nyan makanan nyang tanyoe pajoh diolah keudroe nyan. Na neupeugét zat lé Allah Taala, na neupeugét bunan, na neupeugét organ. Yang organ itu tidak bisa untuk dicerna dengan pikiran manusia. Idroe ku, ada nyang kupeugah, kupeugah, tapi kuteumé han cit. Dan tepat, sakét igoe. Ayo, sakét igoe tu. Tajép ubat. Tajép ubat, orang tajép rabah. Nyan tajép ubat rabah, tacok ié, tatulak ubat, hôi lom. Lam pruet. Tajép ubat rot babah, taun keudeh lam pruet. Nyang puléh igoe. Gronda di. Nyan leubeh bak teknologi lawét nyoe, leubeh bak internet. Internet na salah-salah, error meujanjai. Tajép ubat, sakét mata. Até sakét mata, jép ubat rabah jih. Trok keudeh lam pruet, nyang puléh mata, hana keuluwa punyueng. Geutanyoe sakét mata na, sakét punyueng na, gaki teupinah patah, tacok ubat Mixagrip, tajép sineuk, karena sakét ulée teupeu teuk, tacok Mixagrip, tajép, ulée puléh, tuleueng mantong patah. Padahai lam pruet nyan cit, dan han salah ijak, nyoe nyang gron. Teutrok keudeh lam pruet itu ho jak. Meuho jifungsi. Na teusoe tukang intat ubat sampai trok bak teumpat. Pat nyang sakét, ada malaikat yang menjaga keubutuhan, keperluan geutanyoe nyang geuboh nan dengan malaikat muwakil lé Allah. Nyan bak geutanyoe nyang ka rayeuk. Beda lom nikmat Allah Taala nyang luar biasa bagi aneuk nyang na dalam kandungan. Nyoe luar biasa penjagaan Allah. Maka bék lé taingkar. Nyoe sengaja tapeugah, lôn peugah ata nyoe bak ureuëng droeneuh. Oh, duek lé ka. Oh, ka di siblah. Maka tijik leubeh, bawa baru tadun. Hai na jaweueb ju, kutuho jak, dikatakan kutuho jak. Bagaimana dengan 15 di? Meunyoe idéh ka treun ka iman toh teuh awoe ju, meunyoe teukeudi meunyoe inoe lam pulo nyoe, meunyoe neupeugah, biar meunyoe hana piôh poh 2. Hana kuat intan nanti na beungoh. Ah, keu kira ju musibah. Nyoe, nyoe reman ureuëng droe je gertak-gertak. Ha, poh-poh 11, poh 15 teubiôh, ha. Ha, sehat tapi hana sehat, angén pih tiga-tiga that. Ha, bah watée-watée laén geuta sambung lom. Ha, tapeugah lé. Nyan sekedar gambaran sedikit. Ata nyang tapeugah nyoe na di dalam Al-Quran. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun." Neupeugah lé Allah Taala, "Lôn peulahé gata lam dunia, Lôn nyang peulahé gata, Lôn nyang phon gata, hai manusia, daripada rahim ma gata. Lôn peuduek gata dalam rahim ma gata." Nyan rahim, rahim nyang na bak ureuëng inong. Pakon geuboh nan rahim? Rahim nyan hana bak ureuëng agam. Barangkapat jak bloe, adak barangkaban meuhai, na péng geuh, barangkaban kaya, na meukat rahim bak peuthai. Tanyong ureuëng agam hawa tu mumé sigoe na. Ha, teumpat bloe. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya agam-agam. Nah, hon dipo nyoe datang kupun keudroe, kupeugah lé ureuëng nyan lé. Nah, nyoe kupaman droeneuh lé. Bèk tapeugah-peugah tanyoe Allah Taala hana geubri nikmat keu tanyoe ureuëng inong. Tanyoe ureuëng inong teubatas udép. Gaséh sayang Allah Taala di that keu tanyoe ureuëng inong. Tajak keunoe, tajak keudeh, payah lakèe idin po nyoe, payah lakèe idin po jih. Hai mak, Rahim itu nama Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, itu salah satu daripada nama Allah. Allah Ta'ala simpankan itu nama. Artinya Allah Ta'ala pinjamkan nama Rahim, yang arti daripada Rahim itu penuh dengan kasih sayang. Hana Allah Ta'ala pinjamkan nama Rahim bak ureuëng agam, tapi Rahim nyan neupeuduek lé Allah Ta'ala bak ureuëng inong. Óh watèe geupeuduek bak geutanyoe ureuëng inong, nyang brat lagak lom, Rahim nyan hana geulhan bak punyueng lé Allah. Rahim hana geupeuduek ateueh ulèe. Rahim hana geugantung bak keuieng, apalagi geujak lhan bak tu'ôt. Rahim itu ada di dalam tubuh yang tersembunyi. Artinya apa? Kasih sayang yang sebenarnya tidak bisa diungkapkan. Kenapa? Dia tidak bisa berbicara. Gaséh sayang nyan teungku peurasaan. Ngon peurasaan na gaséh sayang. Tapi bak droeneuh ureuëng inong, rahim nyan memang benda neucipta lé Allah. Na satu organ dalam tuboh droeneuh geuboh nan deungon rahim. Kiban hana sayang Allah Taala keu droeneuh? Rahim na bak droeneuh. Bak ureuëng agam, Ibrahim. Ka Ibrahim, ka Rahim, Ibrahim. Ar-Rahman, Abdurrahman. Hawa mai kamoe watèe nyan, hana pat bloe. Dan rahim itu sesuatu yang sangat unik yang neubri lé Allah. Nyan leubeh hebat lom daripada darah nyang jituho intat ubat, nyang jiintat lé malaikat. Rahim itu umpamanya persis lagèe puna di saboh teumpat nyang na di Mekah nyang geuboh nan deungon Arafah, yang bentuknya kecil, tapi dia itu elastis, bisa berubah menurut keadaan. Tanyoe ureuëng inong até mumè teuh, na ureuëng inong nyang hamil aneuk saboh. Na nyang hamil dua boh. Tapi até hamil dua boh nyan hana payah jak u rumoh sakét untuk yue peugurôh ju. Ha, hana operasi rahim lé. Peugah bak dokto tu hotel tu, hana ramé. Hana lagèe biasa. Meunyoe di Palestina rata-rata ureuëng inong geumeungandong dua aneuk. Dua boh aneuk miet di Palestina. Pakon lagèe nyan rahmat geujok lé Allah. Ha, karena ureuëng Palestina nyang selalu dan selalu na dalam keadaan meninggai, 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 meninggai. Jadi aneuk-aneuk Palestina nyoe teukalon lé ureuëng nyang kalon-kalon rata-rata kembar. Bahkan ada yang kembar tiga. Sidroe ureuëng inong geupeulahé aneuk miet, tiga lahé lhée boh, ban lhée agam, kadang dua agam saboh inong. Hana treb kemudian awaknyan ka dihafai Quran. Nyan pih saboh nikmat lom. Ngat bék gadôh Al-Quran, mereka adalah orang-orang yang ahli dengan hafai Quran. Bibi ku, kalau lagée awak nyoe hafai bidong dah. Nyang ka awak nyoe nyang bék kuat peugah, tang dua bék trok ngon gampông nyoe, hom na jeuet. Nyang bala pun pusing nyang inang beulham ni. Bék trok keunoe, hana payah, nyang peunyakét raya. Di India, padum thon nyang ka u likot, iteubiet bak media, iteubiet bak koran. Na ureuëng inong di India geumengandung droe ka hana geuteupeue, tapi trok rumoh sakét barô geuteupeue. Lahé aneuk hai mak meutuwah, kon kembar lhée, kon kembar dua, kon kembar peuet. 21 boh aneuk nyan iteubiet. Hana habéh-habéh. Na ya aju-aju. Sehingga nyan ipeuleumah bak media, menjadi berita yang aktual, berita dunia bak watée nyan. Nyang gura lé ureuëng inong nyan, ubena badan geuh macut nyan Nabi ya, ubé badan lom. Kiban ié aneuk nyan 20 neuk, 21 neuk lam pruet. Hana nyang paké-paké lah. Nyang gura lah di mandum. Kadang abia teulahé ubé kaca minyeuk angén, kon ubé ureuëng pih. Kon ubé kaca minyeuk angén. Igat nyan nyang gura lom hana geuthée lagée nyan keujadian. Artinya rahmat Allah, rahim Allah nyang ka geupeuduek bak droeneuh. Tidak pernah orang perempuan itu mengeluh. Kamoe ureuëng agam nyang susah, watée kamoe kalon ureuëng nyang mumé. Leubeh-leubeh meuseu teukeudi ka hamil kadang ka 7 buleuen, 8 buleuen. Nyan kamoe ureuëng agam. Antu pikiran. Nyan teuka kamoe ngieng droeneuh jak, ya Allah, teungku kiban teuh jak. Ah, watée neuduek, ya Allah, teungku éh meucupet. Nyan geukheun sibok, ureuëng sibok mabliet ngon ureuëng mumé, ngon ureuëng lahirkan. Hana tarumpok, ya. Sehingga itu bèk contoh. Bak Abu Panton, Allahummaghfir lahu warhamhu. Na ureuëng susah gak keu aneuk miet jak u dayah. Aneuk miet, aneuk tanyoe tabeudah dayah, u dayah. Ureuëng i luwa dayah susah geuh. Até susah geuh meunoe. Nyan trok keudéh u dayah kiban di mudé ban mayang, ya. Imita raseuki dan sapeue dan, iék beuet treun beuet seumayang jamaah. Óh lheueh beudôh ya éh, beudôh éh seumayang éh beuet lom. Buet-buet thot. Susah hai ureuëng nyang hana ijak u dayah. Beutôi-beutôi susah. Nyang hana ipike di woe dayah geuh nyan peue ipajoh. Pat ikeurija. Nyan ho ijak aneuk mayang jih. Pagi beukal jih, watée rayeuk iteungoh woe u gampông. Pat icok méuh imeukawen, pat bulan, pat kulét. Nyan nyang peugah nyan tho, mereka-mereka yang sedang mencari masa depan. Hana alaman bu. Keu ureuëng jak beuet nyoe diistilahkan produk gagal. Kok sakét até dan. Ureuëng tinggai dalam pesantren, watée nyan, tingkat lôn jak u dayah jameun, mantong na ureuëng kheun lôn, tanyoe jak u dayah nyan adalah manusia produk gagal. Ipike tanyoe pih simen jameun. Nyang ka teutông peubrek-peubrek. Tacok aneuk tajak jok u dayah, ikira makhluk gagal. Manusia tak punya masa depan. Manusia tak punya konsep. Ikira ureuëng putôh antina. Sampai até geujak boh aneuk u dayah. Hôi neujak, meutuwah nyan até rayeuk singoh. Nyan ban teungku pandangan ureuëng nyang hana paham dengan agama. Sama dengan contoh, ureuëng agam hana paham tentang masalah ureuëng inong meungandong. Geukheun lé Abu Panton, Allahummaghfir lahu warhamhu, teukeudi na ureuëng i luwa dayah susah geutanyoe lam dayah, nyan beureuti ureuëng agam susah geutu ureuëng inong mumé. Ureuëng inong mumé nyang puléh droe. Mé-mé cé droe nyan. Nyang ladôm nyang lam kota dia, watée teungoh hamil ka rayeuk-rayeuk nyan, nyang mé-mé poli droe, mé-mé bukhal droe. Na masalah? Hana. Tanpa ada masalah. Maka lé geutanyoe nyang tinggai inoe dalam dunia nyoe, nyoe lôn peugah ata nyoe bukan ada sesuatu yang ingin dijelek-jelekkan dan lain sebagainya. Tetapi yang ingin saya katakan, wahai insan umat Muhammad yang beriman dan Islam, pahamilah nikmat Allah yang telah diberikan kepadamu. Neupeugah lé Allah, "Lôn peulahé gata u donya, wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah." lôn bi keu gata mata, lôn bi keu gata babah, lôn bi keu gata punyueng, lôn bi keu gata até. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara. Aku fungsikan matamu, aku fungsikan telingamu, aku fungsikan hatimu. Nyan teungku. Pajan nyang berfungsi? Biasa brat berfungsi bak umu 2 thon. Dari umu 4 buleuen nyan ka agak beda bacut. Tetapi lé geutanyoe watée ban lahé teugura aju hi di manyak-manyak mantong bayi. Kita sebenarnya dihadirkan ke dunia lengkap dengan panca indera. Kita punya mata, punya telinga, punya tangan, punya kaki, punya mulut, punya semuanya. Yang sayang, karena gohlom geubri lé Allah, maka hana pat tapaksa keadaan. Tunggu saja kapan Allah Taala memberikan. Bék tapaksa droe, takot han trok jaroe kecewa, han trok bagi. Neupeugah lé Allah, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah." Kalau kamu sudah benar-benar butuh dengan apa yang kamu butuh, Aku berikan kepadamu mata. Mata ka awai na geupeugah lé Allah, ka awai na dari kandungan ka na mata, tapi mata itu tak berfungsi. Ingat, wahai manusia, di saat masa pertama kamu hadir ke dunia, kamu memang punya semuanya, anggotamu lengkap sebagaimana manusia biasa. Tapi pada waktu itu, kita tak berdaya. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak punya perasaan. Pajan berfungsi lhée macam nyan, pajan berfungsi anggota nyan, bak umu 2 thon, insya Allah, mandum berfungsi. Bak umu 2 thon, aneuk miet ka jiteupeue. Watée tathot ka meuléng-léng ie mata. Kenapa? Perasaannya sudah mulai berkembang. Oh, watée tapeugah haba, ka idong deungoe. Tapi até manyak ban lahé nyoe, bék ilée tapeugah taturi nyoe, taturi jéh. Ma teuh tukang peulahé, han deuh taeu. Aneuk mata tanyoe seupet. Aneuk mata na, takalon ka. Ka teuhah mata, 3 minggu ka teuhah mata. Ladôm teuhah teupet lé, teuhah lé, teupet lé. Ukuran sibuleuen lahé aneuk miet u dunia. Tanyoe ban lahé sama ngon aneuk miet lawét nyoe cit. Bék ilée tapeugah gob, ma droe teuh hana tateusoe lom. Gohlom deuh tangieng, mata geutanyoe gohlom meusambong urat. Cok ngon peue geupeusambong? Urat lé Allah Taala. Urat mata nyoe sehingga deuh ikalon. Padahai mata ka awai na. Kenapa tidak bisa menangkap warna dan lain sebagainya? Kenapa tak bisa menangkap benda? Meunan cit telinga. Kenapa kita belum bisa mendengarkan perkataan hamba-hamba yang ada dalam dunia? Klo geutanyoe ban lahé teuh. Ukuran sibuleuen hana deuh tateupeue sapeue, hana tadeungoe sapeue. Allah memfungsikan itu dengan rahmat-Nya melalui pertolongan mak teuh. Nyang keujeuet bék talawan ureueng chik. Ya, ya, hai, hai, hai. Hai, peue peugah lé awak? Hai. Oh. Ikeu nyoe peue peugah lé awak? Beuet, beuet, hai, hai. Bék ka main nomor sini, beuet. Pasoe lam pang teupuwoe jingim ka teupuwoe. Ha, beuet, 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 beuet. Cok peusapat. Hai, hai. Peusapat jak pinah lam tumbur. Ha, cok ju. Mé ladôm sapo. Cok, eh. Cok, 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 cok. Hai, hai, hai. Hai, petat. Cok, eh. Ha, cok. Ha, mé ju, ju, ju. Agak mé ju. Ha, beujiôh ka ba. Ha, nyan ada aneuk ka balek lé hana peue. Ka, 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 ka. Geutanyoe hana tadong, hana tadong droe teuh. Ngon peue geupeufungsi lé Allah? Ngon rahmat Allah melalui mak. Geubri ie susu. Dan ie susu nyan hana, meunyo hana makanan. Geutanyoe mak awai teungoh tamadeueng, ék nan hai teutrok. Makanan nyang tanyoe pajoh, nyan ata geumita. Nyang ladôm meunyo mantong na linto sajan, mantong na ayah aneuk miet, gobnyan nyang mita teupeu ureueng laén. Hai ma, hai aneuk, nyang mantong na ma, nyang mantong na ayah, jangan engkau hancurkan harapan mereka. Geutanyoe mak, tapeulahé aneuk keunoe dunia, geutanyoe reuncana. Hana reuncana, hana meusidroe ma, geuneuk mupake ngon aneuk. Sakét nyang paleng sakét adalah dithot dibantah lé aneuk. Cukup brat sakét, sakét that. Pakon sakét that? Karena darah dalam tuboh tanyoe na darah ma, lam tuboh tanyoe na darah yah. Allah neupeuingat, ke mana pun kamu berjalan, walaupun telah sampai dirimu dalam alam barzakh, kamu tidak akan pernah putus hubungan dengan ayah dan bundamu. Geutanyoe mak han putôh hubungan ngon ma nyang ka meuninggai, ngon nek awak nyoe. Aneuk tanyoe juga han putôh. Andai kata aneuk tanyoe tapeudurhaka, tayue teubiet jih inoe dalam rumoh, tausé jih dalam dunia nyoe, artinya daripada kehidupan geutanyoe, mereka tetap dalam tanggung jaweueb geutanyoe. Meunan di aneuk, ma tanyoe dalam tanggung jaweueb geutanyoe. Allah menggambarkan dalam Al-Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Hai manusia nyang ka na aneuk, hai manusia nyang ka lheueh lôn titip hamba lôn bak gata, kita ini adalah titipan Allah. Hai ma, awak nyoe aneuk geutanyoe, tapi awak nyoe nyoe kon aneuk tanyoe mantong. Yang sebenarnya dia itu memang, dia itu darah daging geutanyoe. Darah teuh taleuem dengan kehendak Allah, dengan kudrat Allah, berubah menjadi manusia. Meusapat darah ureueng inong ngon ureueng agam dengan hubungan nikah nyang geuridha lé Allah, jeuet keu manusia. Memang jih nyoe darah kapah geutanyoe, aneuk tanyoe. Tapi ingat, mereka tidak akan pernah ada kalau Allah tidak mengkehendak hadirkan dia ke dunia. Mereka aneuk geutanyoe, tapi geutanyoe hamba Allah. Awak nyoe hamba Allah. Geutanyoe hamba Allah. Awak nyoe hamba Allah. Yang namanya hamba, kita tidak boleh berontak dengan aturan yang telah ada. Tanyoe na raja, tanyoe na sayyid, soe sayyid geutanyoe, pangulée geutanyoe. Artinya yang selalu mewilayahi, yang bisa memberi perintah, yang bisa memberi larangan, hanya Allah dan Rasul-Nya. Nyan tanyoe titipan. Nyoe dalam donya nyoe tanyoe hadir, lahé donya nyoe, tamudeb kon inoe. Adak barangkasoe peugah lagée nyan geupeugah, lahé donya, udeb di akhirat, teumpat dalam donya, teumpat geutanyoe singoh bak uroe kiamat. Hari ini kita hadir di dunia, besok lusa mungkin kita akan pulang ke alam sana. Untuk maté, syarat maté, beuna udeb. Ka udeb, tinggai preh maté. Hana preh sakét, hana preh lam laôt, hana phon jak preh patah tiang tapeugah meunoe, hana phon jak preh keunong malaria, hana phon jak preh trok corona. Kon nyan maté, maté kon inan. Sabab kadang na inan, tetapi syarat maté adalah udeb. Untuk mati, syaratnya engkau telah merasakan kehidupan. Kullu nafsin zaikatul maut. Soe peugah meunan? Kon haba lôn, lam Quran. Kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang bernyawa, kamu akan merasakan kematian. Siapa yang telah merasakan kehidupan, tunggu saja kapan kalian akan pulang. Udeb tanyoe lam donya, lahé lam donya. Udeb nyang keu ubé buet di alam baka. Nyan inan teungku tacoba. Makanya Saidina Utsman nyang geumo uroe malam, pakon geuklik Saidina Utsman watée geujak bak janazah. Geukalon na ureuëng meuninggai, sahabat nyang meuninggai. Nyan Saidina Utsman geutamong u dalam. Geutamong geujak kalon janazah nyang meuninggai nyan. Beliau menangis sejadi-jadinya. Watée geukalon ureuëng meuninggai lé Saidina Utsman, 7 uroe 7 malam. Dalam sejarah beliau tak makan. Nyan watée ka geungieng ureuëng meuninggai, Saidina Utsman han geupajoh bu. Ie han leupah geujieb, bu han leupah neupajoh. Hana leupah makanan. Beliau cuma diam di dalam kamarnya. Tetapi beliau tidak melepaskan tugas khalifah yang telah dipercayakan kepadanya. Gobnyan geukontrol, tetap geukontrol. Umat nyoe tetap geujaga. Tapi beliau tak punya semangat. Meulimpah ie watée geungieng ureuëng meuninggai. Peue nyang ie Saidina Utsman keu meuninggai nyan. Watée itanyong lé ureuëng, ipaksa itanyong, "Pakon wahai khalifah droeneuh até meureumpok ngon ureuëng meuninggai, watée neukalon janazah neuklik ubé raya? Apa yang menyebabkan dikau menangis? Pakon lagée nyoe keujadian? Awai-awai hana goe lagée nyoe. Pakon lagée nyoe ka parah-parah that?" Geupeugah nyan, "Beda. Awai lôn, lôn klik di, tapi hana seuparah uroe nyoe." Karena waktu itu masih ada Rasulullah, masih ada Abu Bakar, masih ada Saidina Umar. Aku lebih percaya mereka lebih kuat daripada daku. Beda dengan uroe nyoe. Lôn nyoe cukup treb ka lôn udeb. Lhée boh episode lôn ka lôn udeb. Lôn pernah lôn udeb dalam masa jahiliyah. Lagée nyan nyang neupeugah, gobnyan meunan geupeugah, Amru bin As meunan geupeugah, Abu Bakar lagée nyan geupeugah. Ureuëng nyan pernah melihat semuanya, bagaimana ganasnya, seramnya kebiadaban yang dirasakan lé ureuëng bak watée nyan sigohlom lahé Rasulullah. Setelah lahé Nabi, Na rahmat bacut-bacut sapo. Nyang kubé buet rahmat nyang geupeugah lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Itu hanya milik-milik orang beriman sahaja. Artinya rahmat nikmat itu ada di dunia untuk modal sahaja, tetapi balasan yang sebenarnya nanti akan Allah Ta'ala balaskan. Yang sebenarnya nanti pada hari kiamat, sebahagiannya akan dibalaskan di dalam alam barzakh. Geutanyong lé ureuëng bak Saidina Utsman pakon mo, geujaweueb. Nan tukon lôn klik. Susah that lôn. Oh watée lôn ingat-ingat nyang neupeugah lé Nabi, kejadian yang paling mengerikan adalah di saat hadir pertama kali di dalam alam barzakh. Tanyoe teungku dua goe tadi. Klik nyang kubé pun dua goe. Trok lam donya klik, trok lam kubu klik. Pribadi deh. Soe nyang lahé donya, klik. Nyang tamong lam kubu, klik di. Meunyoe tanyoe na pikiran deh, meunyoe tanyoe na peurasaan kan jeuet katanya, pakon aneuk miet nyang lahé donya klik mandum. Na ureuëng khém di lahé. Ini bulan Aceh na. Nyang beutôi-beutôi ka diba lahé na bayi lahé barô. Ubé raya khém na. Meunyoe teukeudi na kasoe bri Pulo Aceh nyang mo. Ka tinggai jih na sidroe. Berarti nyang lahé nyan aneuk raksasa. Takira itu nyang manusia luar biasa ya. Hana nyang khém. Na ureuëng nyan, bak soe itanyong lé ureuëng bak Hasan Basri. Kenapa manusia semuanya menangis di saat hadir ke dunia? Nan tukon tanyong pakon taklik, lôn ada lahé lôn klik cit. Mai droe pun aneuk khém tanyong lôn pernah dua. Tapi mandum tanyong taklik, pakon taklik. Karena kita takut dengan gelapnya dunia. Watée taéh lam rahim ma teuh, itanyoe peungeuh ha. Watée taéh dalam rahim peungeuh. Mantong tarék PLN idéh nyang beda tanyong malu. Hana muphom. Hana soe klik idéh, hana genset memang. Itanyoe rilek idéh di alam jih, di alam rahim cukup rilek. Ma tanyoe geutreun lam laôt, geutreun lam kulah. Ima tanyoe geujak keunoe geujak keudéh, itanyoe teutap hana masalah. Nyan ma tanyoe geuplueng-plueng beu tanyoe dalam nyang sintop-sintop teuh. Nyang sintop-sintop keunoe ka rumoh. Ka mulia-mulia lagée beuneueng basak. Hana mengganggu tanyoe dalam alam rahim. Ada malaikat yang menjaga geutanyoe dengan perintah Allah. Ban lahé taklik, nan tukon taklik, karena gelapnya dunia. Semua manusia menangis dan benar-benar menangis karena takut dengan kegelapan. Sebelum dia mendapati warna, sebelum mendapati cahaya, nyan aneuk miet até ba lahé saat mo. Lam ayôn aneuk beurangkasoe. Ada aneuk droen ka lagée nyan di, aneuk geutanyoe inoe ka lagée nyan di. Lam ayôn saat ka iklik lé. Hana pupuk kali imo. Pakon? Dia sebenarnya sudah tahu berada pada satu tempat yang benar-benar penuh dengan kegelapan. Iklik. Jih mantong dimudeb ngon tabiat, gohlom dimudeb deungon pikiran. Karena gohlom mudeb pikiran sajan. Pajan aneuk miet hana lé iklik. Pajan geutanyoe hana lé taklik. Setelah kita melihat cahaya, ka deuh cahaya mata uroe, ka deuh cahaya lewat lé malam lagée meunoe. Oh, watée lagée meunoe na cahaya listrik. Geutanyoe ka tateupeue khém. Hana yo teulé lam sumpot. Tapi meunyoe tajak sidroe lam uteuen, lam sumpot teungoh malam, nyan meuri gli-gli alam. Gundah. Karena kita tak mampu beradaptasi dengan kegelapan. Yang paling menyakitkan, meunyoe kegelapan alam dunia, karena tak punya cahaya, itu biasa dan kita merasakan, itu tak lama. Yang paling brok nan teupeue teungku, gelap yang sampai dengan kapan pun tak akan pernah ada cahaya. Kamu akan terus-menerus berada dalam kegelapan. Apa itu? Al-jahlu zulmun. Al-jahlu ra'sul kabisah. Kebodohan adalah permulaan kita berada dalam kegelapan. Ad-dunya zulmun. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Cahayanya apa yang dapat menerangkan pandangan kita? Wan nuru ilmun. Cahaya dunia ilmu agama. Bagi ureuëng nyang hana geumita ilmu agama, bagi geutanyoe nyang bahagia aneuk hana jak beuet, geutanyoe tabiarkan droe geutanyoe, aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe hana dalam pendidikan agama, maka kamu akan terus tertawa dalam kegelapan, padahal kamu selalu berada dalam ketakutan. Hai syara meutuah, neupike ureuëng peubuet desya seunang udeb keuh? Tanyoe lé tapeubuet desya na seunang udeb teuh? Han. Pakon han? Adak seunang teungoh tapeubuet maksiet. Nyang ubé buet, setelah kita melakukan dosa, kita akan menyendiri dan menangis, meratapi karena kita takut terhadap neraka. Watée taduek sidroe teudelah teuh, pakon ka tapeubuet desya, pakon rhot tanyoe dalam desya, pakon meuriwang-riwang bak thon, pakon meuriwang-riwang bak desya, desya thon, pakon Iblih hana minah-minah bak geutanyoe. Nyan meunan geutanyong lé ureuëng awai-awai. Geujaweueb lé ulama nyang arif-arif. Na murit jak tanyong bak gurée, "Hai gurée meutuwah, kiban cara ilôn kuseumayang lé beukucuek? Hai tem kucuek-kucuek kuseumayang. Kadang-kadang meulimpah beu-o lôn kuseumayang. Pakon ilée Iblih hai minah-minah bak lôn? Pakon ilée jén sabe-sabe galak keu lôn? Peue masalah ilée jih ngon lôn? Pakon hai peuleueh-peuleueh lôn?" Geujaweueb nyan, "Adakah engkau melihat lalat? Kenalkah dirimu dengan lalat?" Lôn turi, lalat nyan pat imeu'en? Hai lalat nyan imeu'en bak teumpat nyang peunoh deungon keukotoran. Kalau seandainya kita bersihkan itu kotoran, sampah-sampah kita buang, semua hal yang membusuk, geutanyoe peugadôh tapinah beujôh, adakah lalat itu akan kembali pada tempat semula? Ijaweueb lé aneuk miet nyan, "Han, gurée. Meunyoe teukeudi ka gleh euncit-euncit, ka lheueh tapeugleh ngon gét gleh, hana lé bée hanyi, hana lé bée sapeue, hai syedara meutuwah, lat-lat hai jak meunyoe hana lé bangke. Tapi meunyoe mantong na bée bangke ijak, pajan barô iminah lat-lat nyoe hana ijak lé bak beukaih bangke, watée ka lheueh itron ujeuen." Nyoe lé geutanyoe tabeuet bak ileumé alam. Masa na saboh bangke likot moh tanyoe, na saboh bangke nyang na dikeue mata tanyoe, na ék leumo teungku bak jalan, aléh pile daerah nyoe. Hau, kalau meunoe, putih hana payah hafal, tinggai preh tuba nyan saja. Biasa ya. Naik toko. Nyai lat-lat inan imeu'en. Bak basa inan imeu'en keudroe. Pajan lat-lat hana lé jak dong bak ék leumo nyan? Watée lheueh taböh. Tacok ék leumo tapinah, nyan phon ilée hai jak. Tapi meunyoe mantong bée, sigohlom gadôh bée, lat-lat akan jak meu'en bak ék leumo. Pajan barô hai jak lé, tarah beugleh, nyan jih akan iseutôt bée nyang membusuk, nyang menjijikkan nyan. Meunan cit geupeugah lé gobnyan, bangke-bangke nyang na ateueh tanoh. Pajan bangke nyoe gadôh, pajan lat-lat gadôh, tacok bangke taböh u laén. Tapi meunyoe beukas bangke mantong na, bée bangke mantong na bak tanoh, nyan lat-lat hana tatune-tune ijak dong keunan ateueh tanoh nyan. Dia mencari makan, dia senang dengan kejadiannya, karena meunan geupeujeuet jih lé Allah Taala. Pajan barô hana iriwang lé lat-lat? Setelah turun hujan yang deras, watée ka lheueh itreun ujeuen raya lagée, dipeubasah tanoh, dipeugleh beukasan bangke, maka lalat itu baru tidak kembali. Begitulah syaitan, begitulah iblis, begitulah jin nyang dipeususah geutanyoe. Pakon iriwang-riwang woe jin nyan? Jeumot lé, iriwang lé lom, idaya lé lom, rhot lé tanyoe dalam keujahatan. Geujaweueb lé gobnyan, "Di dalam hatimu masih ada najis, pada tubuhmu masih ada sesuatu yang mereka sukai." Kiban cara teuma Iblih bék lé jak bak geutanyoe? Mak, meunyoe neutanyong kiban cara, pinah ata galak Iblih. Pinah ata galak Iblih, insya Allah, sampai ngon kiamat Iblih nyan hai jak lé bak geutanyoe. Kiban cara tapinah? Pinah ata galak jih. Nyang toh nyang hana, nyang galak Iblih? Nyang galak Iblih keubodohan. Cara menjauhkan diri dengan syaitan, jangan biarkan kita dan keluarga dekat dengan kegelapan. Artinya, hilangkan kebodohan. Pakon meunan tapeugah, nyang ilôn lôn peugah keu paksa-paksa droen. Alah di malam nyoe barô kujak keunoe bak droen. Dan lôn jak peugah nyoe peue jak peubrat pikiran droen keu hana reuncana ku ilôn mata nyan. Pat laôt. إن الله وملائكته يصلون